Mandi? Saya tadi habis mandi basah. Oh, habis mandi basah. Mandi basah sama siapa? Aku jaga bingung sama siapa, Bu. Sama siapa, sama siapa? Bu, Ya. Bapak lagi sibuk ya, Bu ya? Iya, emang sibuk. Banyak ketamu. Tamu, bukan tetamu. Ketamu. Ketemu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Coba Ci lihat, suruh kemasukan. Kemasukan, Mo. Iya. Ini kalau nggak salah kok. Oh iya, Duda. Oh, Duda. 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 Buka. Hai, Iya. Pak ada, Bu. Oh, ada di dalam. Tolong panggilin, Bu. Jangan Oh, iya, dulu. genit, mentah-mentah Mana? itu Duda. Siapa yang genit? Siap mana? Papa. Pak Lurah. Oh iya. Aduh. Gimana? Beres, Pak. Udah Semuanya diundang semua masyarakat. Rapi, Pak. Suruh pada rapat di kantor Dari balai pelosok desa. Desa sampai ke ujung-ujung saya udah bilangin, Pak. Oh iya. Petani, Iya, semua, Pak. pedagang, iya, Udah tukang rapi. ternak. Udah. Coba lu pukul kentongan, ayo rapat saudara-saudara sekalian. Ambil, Rapat, ambil, rapat, rapat. Ini Mama, Iya, Papa. Sekarang kita ini harus mengatur masyarakat. Kalau kita tidak atur, daerah kita akan menjadi. Iya, benar, Papa. Ayo kumpul, kumpul, kumpul. Ayo kumpul. Kumpul, kumpul. Nah, Ini siapa ya? warga semua. Ayo duduk, duduk, duduk. Coba duduk. Duduk Oh, ini biar rapi ya. masyarakat kita. Gope, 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 Baris. gope, baru 2 juta. Tenang bapak-bapak. Ah, itu yang di pulau kecil diundang. Nenek-nenek. Ya, suruh datang nenek-nenek. Mana dia? Minum, minum, kasih minum. Kasih, kasih, kasih minum. Minumnya itu Aqua. Benain, benain. Biji salak, keluarin biji salak. Mana Gengsot, lagi, mana gengsot, lagi? gengsot. Gengsot, gengsot. Ya, saudara-saudara sambil menunggu masyarakat yang tertinggal, nunggu sambil minum ya. Iya, benar, benar. Iya, kue-kue. Iya. Kopinya, kopi, kopi. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, ini Mamang. Ma Amang. Mas Aman. Mas Aman ini mah bukan Ma Amang, Papa. Ah, duduk, Mak. Oh, Ma bawa apa itu? Oh. Bapaknya kemana? Oh, Sedih. Ah, coba duduk. Duduk coba, Mak. Kalau mau ngerokok, ngerokok aja ya. Oh iya. Ini kue cucur doyan tak kagak? Makan dulu baru ntar saya briefing sama saudara, ya. Bisa dimulai. Mama, semua penggawe. Saudara-saudara sekalian, dari Melimping sampai Cikande. Karena negara kita ini lagi keadaan gawat. Katanya Belanda sudah ada di Warung Gantung. Dikit lagi dia nyampe ke Tangerang. Sampai ke daerah Serang. Sedang pada saat ini saya hanya sebagai kepala desa. Saya kasihan sama warga sekalian. Ini siapa? Oh, ini yang nggak milih gua nih. Dia nggak milih gua tadi. Miun. Oh iya, Tuh. iya Pak. Kan. Oh iya, Tuh, iya benar, benar. Beli air. Papa, itu buat beli air, Papa. Oh mama jangan, waduh, jangan. Jangan dikantongin sama Papa. Oh nggak bisa. Oh. Terus mama nanti beli air pakai apa, Papa? Iya pakai daun. Aduh. Jadi rakyat ini karena kita diserang sama Belanda, ingat. Jangan sampai tertipu sama orang kita Tahu? Paham? Ada orang kita yang rambutnya gondrong tapi terpengaruh sama Belanda. Akhirnya jangan pun orang lain, saudaranya aja bisa diganyang. Tahu diganyang? Diganyang. Nenek kenapa diam aja, Nek? Oh, kata saya cepirit kali. Nenek nahani, nenek. Iya, Bu. Kalau orang luar itu persenjataannya lengkap. Tapi kalau kita tidak. Paham itu? Kita banyak pohon bambu, bikinlah bambu runcing. Mungkin pada suatu saat orang Belanda itu akan menyerah karena jangan digalakin. Bila mana dia meleng, tusuk pakai bambu runcing. Aduh. Bambu runcing itu bambu, iya. Iya, jangan pakai daun pisang. Nah, Oh, nah, iya. Tuh, tuh, buat ngerokok tuh, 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 menang. Papa, Papa kan udah dikasih rokok. Iya, sempurna. Ya, aduh. Iya. Nah. Ini bangsa sia. Jadi rapat mingguan ini saya adakan sebulan 4 kali. Setiap hari Sabtu saya adakan rapat mingguan. Aduh. Oh, belum. Belum. Ntar kayak ayah. Tenang aja nenek, terang. Nenek duduk di situ nenek. Iya, diam-diam. Saiki zamane wis zaman perang. Tuh gua pakai bahasa Jawa dah. Iya. Sebab ada tegar kunir. Udah Ada nenek. meliping. Udah nenek diam-diam sono. Jadi No. rapat ini supaya terbatas. Tuh, Pak, tuh. Nenek, Tuh. iya, nenek, Nah, nenek. bawa beli minyak angin Terima katanya kasih. tuh. Iya. Nah, iya. Mending dah. Iya. Ini nggak ada yang mau pindah ke sana. Entar, jangan. Ini nggak ada yang mau pindah. Ah, iya. Oi. Siar ulah. Masa iya, waduh. Pinter si nenek ya. Iya, cuy. Ngomong sama Rura melotot-melotot. Di persen lagi nih. Jadah. Mas. Eh, itu biniku. Iya. Jadi rapat ini juga tidak merugikan bapak-bapak sekalian. Iya, tapi yang lain belum. Papa, Hah? rupanya ini nenek dari tadi di sini nahan Iya. Ingat, kita punya bendera adalah bendera merah putih. Kalau orang asing itu benderanya merah putih biru. Lihat di depan desa saya. Selalu berkibar bendera merah putih. Paham? Paham? Wih. Saya kepala desa. Pak, dia kepala desa, bapak itu Pak Lurah. Kepala desa. Iya, ini emang nenek tek yang begini nih. Iya. Ini saya punya masyarakat terlalu boros. Iya, itulah kalau punya duit ngecak pakong. Ini yang saya larang keras. Betul, Pak Lurah. Semua yang diadakan miras apa itu kita ganyang. Sebab di dalam itu ada orang yang tertawa, ada juga yang menangis. Paham? Paham? Kali nggak mangap depan gua lu. Jadi kalau itu ya, cuma cirinya adalah kalau dikatakan sama orang yang kita nggak kenal, ditanya misalnya, bapak ini dari mana? Piring mangkok. Kalau dibilangnya hitam berarti bukan rakyat kita. Piring mangkok. Saya tukang bakso. Ini ciri desa. Sebab mana desa itu punya ciri, punya khas kepribadian. Kalau dikata piring mangkok, putih. Piring mangkok segala tesi rendah. Ini cuma ciri. Iya, Pak Lurah. Kalau dia nggak jawab putih, berarti itu bukan warga Melimping. Bukan. Usir dia dari sini. Kalau kuat Pak ngusir, kalau nggak kuat. Ih, getok sama bambu. Ya Pak Lurah. Begitulah saudara-saudara sekalian. Ya Pak Lurah. Baik anak muda maupun orang tua. Kami mohon bantu saya. Saya tidak bisa bekerja sendiri walaupun saya sebagai kepala desa. Saya diangkat sama rakyat, saya juga harus memohon kepada rakyat. Benar Pak Lurah. Rakyatlah yang mengangkat saya ke muka ini. Benar. Paham? Paham. Nah sekarang katanya Belanda itu ada di Hok Biru. Hok Biru. Tahu nggak? Rok biru di mana, Pak Lurah? Nenek pada menyon amat. Udah tua, Pak Lurah. Oh. Kekenyangan ngecuk, Pak Lurah, lagi muda. Jadi rakyat sampai ini kecupin. Bagaimana kalau dioperasi plastik? Ini nggak sanggup. Plastik ya? Tuh, Oh iya. Iya, bisa. Iya. Gua mah weh bakal pulang kita, tolol. Iya. Gimana? Besok jualan pisang. Buat rakyat saya itu, Pak buat Jokowi. rakyat. Jadi begitulah karena saya diundang sama Bapak Garet. Inilah saudara-saudara sekalian. Rapat 2 menit lagi saya akan bubarkan. Cuma saya pesan bila mana di tengah jalan ada yang nanya. Piring mangkok. Piring mangkok putih. Nah. Kalau lupa bagaimana? Kalau lupa itu namanya ntar digebukin Belanda. Ih, mati saya, Pak. Mati ya? Iya mati. Mati. Cuma kalau udah mati lagi nggak bisa ngambil yayasan. Tolol Lurah. Ada lagi yang jualan gado-gado. Iya. Ah begitulah saudara-saudara sekalian. Iya, Pak Lurah. Saya ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak kasihin amplopnya sarang 200. Waduh, bisa jual sawah gua. Udah jalan, bubar, bubar, bubar. Ya. Sama belakangan Pak Lurah. Iya. Ini rakyat yang nggak milih gua nih. Biar beda pilihan tetap warga kita ya, Ma. Iya, karena kita sudah menjadi kepala desa. Dulu kamu ngomong. Apa? Ntar dulu. Kenapa? Jadi Pak Lurah, saya mohon sekali. Ah. Maaf Pak Lurah. Oh, kenapa maaf? Maaf. Saya kurang dengar. Terus? Begini Pak Lurah. Ah. Saya punya anak babai. Oh. Hah? Iya, bayi. Oh. Jadi Giginya Bayi. ngepos. Bayi. Iya, Pak Lurah. Makannya apa? Soto? Ih, bukan soto. Apa? Makanya serius, Pak. Oh. Cuma nyamuk. Begini, Ritik. Bang, bangunin, Mak. Iya. Dia sakit keraman. Kegedean awak babi. Kegedean badan dia. Motor gua pengajengkang sih dia, ngojeng dia. Ah, kenapa? Coba. Gini, Pak Lurah. Ah. Saya nggak kuat netein, nggak kebeli susu. Ah. Sekarang saya nitip ke Pak Lurah. Oh. Bila mana ada jodohnya, Ah. ngewe saya. Oh. Ngawe. Ngawe. Hak. Oh. Gua mah bisanya ngewe hak. Udah mata saya isi telepon. Itu lagi telepon, si Taurek. Begini, Mak. Iya, Pak Lurah. Karena negara kita ini sedang genting. Iya, Pak Lurah. Saya bukan tidak mau. Emang? Berhubung saya juga merawat rakyat saya terlalu banyak. Tolong, Pak Lurah. Minta tolong saya, Pak Lurah. Tolong dibawa aja. Nanti kalau saya patroli di wilayah, kalau Mak rasa susah datang aja kemari ke balai desa. Udah sekarang aja, Pak Lurah. Pegang, Pak Lurah. Saya nggak kebeli susu, susu dengkau mahal. Oh. Saya duit nggak ada, Pak Lurah. Ini Pak Lurah. Itu nama mama. Bagaimana Pak Lurah nama mama? Bagaimana kalau saya namain si Rismon? Ini si Rismon. Woi orang si Rismon man gue. Kan anak lu yang dulu. Oh perempuan ini Mbak ya? Perempuan. Iya. Namanya. Kesian. Mukanya muka Jawa ini. Iya. Begini Pak Lurah. Ah. Saya balik jauh Pak Lurah. Ah. Ongkos gocap mah kali ada kali. Itu aja sama Pak Lurah. Nggak mah. Waduh nyewot ini. Nggak, bukan nyewot, nggak banyak gocap aja mah. Mama pegang nih mama. Ini tolol, ini gocap tolol. Kita Jadi naik. cukup 50. Cukup Pak Lurah. Saya nggak mentega. Iya, blue band sekalian. 100 saya kasih. 100. Pegang nih. Gua mau 100. Ntar Kita bagi-bagi mau kita. ntar grab. Kalau soal saya jangan disangka kayak yang lain. Saya jadi kepala desa itu sangat mengerti. Beli nasi goreng. 100 mah. Duitnya direndam minyak tanah kali mah. Ah, nyetaknya meleng kali dia. Dasar milik mah itu. Saya sayang sama emak. Tuh. Emak ngakunya orang nggak punya. Itu. Jadi emak jajannya sedikit-sedikit. Roti anget. Ah, Kan roti ada anget, yang Mak. teriak roti anget. Ah. 2.000-an. Roti anget 2000-an. Terus, Anak terus. baru pulang, mata ngantuk tidur. Teriaknya di samping rumah, kata bang, kesonoan. Roti anget, mungkin Lu kuat. beli lah, lu beli. Ya beli juga tetap aja adem, Mak. Iya. Lu nyanget sama motornya. Ma, hati-hati jalan. Iya. Sebab lagi gawat. Iya. Ma pulangnya kemana? Biasa saya mah ke rumah saya lagi. Oh, ke Serang. Ke Serang. Oh, iya. Ini 100. Jangan yang dia domelin dia, kalau punya dia. Geblek belum mam, itu orang sepotong. Hati-hati di jamban. Ini emang saya mau berak. Aduh, perlu ngomongnya. Di Iya. jalan. Oh iya, Bapak keburu-buru. Kalau gua dulu gua trekeh pala pertak. Hati-hati ya, Bapak. Iya, pisan. Oh. Iya. Semuanya dibawa ini. Nah. Nenek-nenek rapat di lurah mau bebada Kan rentar. yang kasor merurah juga. Lah iya saya Sama rapat di mana di Perura, dapat pisang. Iya. Besok Lurah Atmaja. Lurah Maja, paling sohor. Ya, Lurah. Kemarin sembako dikirim. Belum. Ngirimnya ke siapa? Saya kirim nih sama anak buah saya. Kagak, enggak pada-pada kacan. Hei, mari. Ya Pak. Kenapa sembako lu nggak kirim ke dia? Udah dikirim Pak. Minta saya kasih satu, mintanya tiga Pak. Wah. Di mana ngasihnya lu nemuinnya Lah kagak. kemarin mama. Penisah lu ke sana gua ke sini. Jadi nggak dikasih, Pak? Kagak Lurah. Oh, nanti bulan depan saya kasih sekarung. Sekarang beras. Enggak, gabah. Ini. Mama, ha? Biar sisilin sama emak. Benar udah dikasih saya jual, Mak. Tolong. Emang gak bilang loh? Oh. Assalamualaikum, Lurah. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Lurah. Budak di lurah. Udah budak jadi lurah. Waduh. Atau diangkat sih sama masyarakat. Kayaknya, Hmm. di kayaknya. Perlu ada kainnya kalian bayi ya. Ada nggak? Di Mana? kain. Mama, itu bayi ada kainnya nggak? Kasih kainnya. Ini di komplek 15.000 segini. Ke komplek. Ih, Makasih Pak Lurah. Iya. Ih, Besok rapat lagi Pak Lurah ya. Iya, Iya. Mak kalau udah kira-kira expire, Apa expire? ya napas tinggal di tenggorokan. Hei, di nyelongsong nih. Bilangin saya. Aduh, gua kapan Itu namanya kalau napas udah tenggorokan expire. Aduh, nggak nyampe kali lu. Ya? Iya. Iya, nanti saya kirimin kain putih 2 peti. Hei, iya. Jual. Iya. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Iya, terbalik, sial. Iya, begitulah Mama. Anak-anak, Ya siapa? Sakam Sugiro Saleh. Mari rapat lagi kita mulai. Iya. Lu jaga di pos melimping, lu di warung gantung. Udah siap Pak Lurah. Ya, yang satu lagi di Cikande. Iya. Bila mana ada orang Belanda Depok yang masuk kemari, lu curigai. Udah siap Pak Lurah. Iya, kalau dia nggak bawa bendera merah putih berarti bukan masyarakat kita. Benar Pak Lurah. Silakan berangkat. Ayo Pak Lurah. Assalamualaikum Pak Lurah. Waalaikumsalam. Ayo berangkat. Mama. Papa nyari mau patroli. Patroli Bapak di wilayah. Karena Bapak menjadi seorang kepala desa tidak mungkin di rumah. Tidak mungkin di desa. Bapak sayang kepada masyarakat Bapak. Tolong sampaikan salam masih. Hati-hati ya. Iya, Mas Joko. sebutannya daerah Depok tempat tinggalnya. Sudah lama minta cuti kepada Tuan Menir. Ini hari sebelum saya berangkat ke daerah Tuan Menir, gerakin saya punya pendapat bagaimana mestinya. Iya. Cukup gerakin punya pendapat. Tidak boleh lama. Tengok saya punya orang Belanda. Loh, kuncir. Jero! Anak pasar ikan tempat tinggalnya. Ya, ingatan si Jero. Bekerja sama orang Belanda. Juga saya merasa bingung ini. Hah? Perjalanan ini adalah pemerintahan. Parura. Bakal ada yang saya bakal acak-acak. Hah? Ini hari. Sebelum saya tunggu mereka, cuci pendapat bagaimana saya. Ya, cukup ya si Jero. Tunggu bagaimana pengabaran saudara yang muda. Bobon. Anak tidur monyet. Dorong Belanda gue nyamper kemari. Bawa. Keluar ribet. Apa yang nyanjek kambing kali? Giliran gue keluar ribet. Waduh. Sakim! Bingung dah gua. Gara-gara tambah. Yang rapi jangan sampai keserimpet lagi gua. Aduh. Mulut lo sendiri. Si Sakim, anak Bekasi. Puyeng dah gua. Iya. Puyeng kita barusan. Ah, baik. Karena si Burhan jago muda. Sebelum sampai teman gerakin pendapat bagaimana mestinya. Sayang, sayang, jatuh di kongsi, tidak berwayang. Sayang, sayang. Dok, Iya. orang Republik Indonesia. Iya. Mengingat jadi kompeni Belanda Oh. Sebagai menir. Waduh, menir. Iya. Oh, yang kecil-kecil itu. Menir. Sisa orang milin gabah, apa ada menirnya itu? Menir Belanda. Oh, menir Belanda. Bukan menir yang ditampah, bukan. Menir Belanda. Iya, waduh warnanya bener bule ya. Iya bener. Nunggu pegawai. Waduh, bener. Menir, tuan. Tuan menir. Iya. Nunggu pegawai-pegawai saya. Belum pada nyampe. Belum pada nyampe. Oh, menir sekarang jadi pangkatnya, oh, ini Lin, Masko ya. Terbalik. Mas ya. Oh. Terbalik. Iya. Entau. Apa itu? Sekarang Indonesia. Iya. Sudah merajalela. Kenapa tuh? Melawan kompeni. Oh, ya wajar lah. Ini belum sampai pegawai-pegawai. Waduh, iya benar. Kaki tangan, kaki tangan ya. Kaki tangan, kaki tangannya. Tabek, Tuan. Ah, tabek. Kamu en sehat? Mas Joko daerah Depok tempat tinggalnya. Gue tahu Mas Joko Depok punya kuasa. Saya baru sebagai dipanggil sama Tuan tidak bersalah. Entau sekarang yang disebut lurah. Lurah jago, lurah maja. Tabe. Hah, ayo. Sehat gue. Masuk. Mas Joko mana? Mas Joko. Mas Joko. Mas Joko. Dipanggil Mas Joko. Merasa tenang, enak ikut. Oh, udah pasti. Pagi ngopinya susu. Sehat, ikut Belanda. Sehat. Sekarang begini, Joko. En perintahkan kepada Lurah Maja. Tolong turunkan bendera merah putih. Jadi Kapten Tuan ini saya diperintah suruh sampai ke datangnya Lurah Jago. En benar. Sekarang, Joko, bagaimana? Kita diam di rumah. Nggak apa-apa. Mengerti? Ya, mengerti. Bagus. Ini buat bekal di jalan. Senjata. Mengerti? Kagak boleh lama. Berangkat. Siap, merdeka. Merdeka. Ayo. Saya tunggu di rumah. Ya. Tahu, tunggu di rumah ya. Baik, tunggu anak buah. Itu dari Jakarta, saya berpikir mengajak untuk menghibur yang duka. Burung dara, burung merpati, terbang tinggi di alam. Saya menghibur hati. Waalaikumsalam. Siapa? Tamu saya tamu. Ah, ada ketamu. Kayaknya rada pegel kayaknya ini. Ada apa, Pak? Ih, matanya mendelik kayak kenapa? Iya, kalau nggak mendelik mau merem. Ini mau ngapain datang ke sini? Ya ilah, ngeliatin apa? Weh, tuan rumah. Iya, saya yang punya. Saya yang punya. Saya pembantunya, Bang. Bang, Pak. Hah? Saya pembantunya. Dia. Gedek-gedek. Gua ngeliatin. Ini mau apa? Mau apa? Bapak tetamunya Bapak Lurah. Iya, sini. Sini ke sini. Kalau sini mah sini, bukan ke sini. Sini. Kata, iya sini. Nih sini, nih. Ih, sini, gue dikesonoin. Ih, biarin pimpinan, udahlah. Bapak ini tetamunya Bapak Lurah. Kenapa? Ini kenapa? Dia ngeliatin ayah. Dia ngeliatin ayah. Mbak. Iya ini rumah Pak Lurah. Ada apa emang lu? Ada apa emang lu? Gila. Digedek-gedek. Ada orangnya. Ada banyak. Banyak. Ada. Oh tetamu datang, jangan galak-galak sih sampai kesewan. Terus saya panggil dulu ya. Kata gue pimpinan gak gede kaya. Bu, ada tetamu Bu. Dulu ya, capek, kesian Pak Lurah, banyak tetamunya. Bu, ih kata gue mah Pak Lurah bininya budek ya. Iya apa? Oh Bu ada tetamu. Oh ada tamu, siapa? Iya. Gak tahu sih, gak kenal. Salam. Kok waalaikumsalam. Assalamualaikum. Terbalik. Ini siapa ya? Ini siapa? Ini siapa? Kok nanya lagi? Ini kan di rumah saya. Ini Bu Ulur. Iya. Saya kira tuh melepat orang gak ada. Ai, tukang lepat. Bilangin. Iya. Saya Bulu gitu. Ah? Iya, Bu Lurah maksudnya disingkat. Saya Bulu katanya tuh. Bu Lurah. Oh, Bu Lurah. Maaf kalau saya numpang tanya salah ngomong. Hati iya, masa disamain sama tukang lepet kayak begini. Aduh. Aduh, siapa? Aduh. Ini pembantu saya. Pembantu saya. Bukan pembantu sama bininya Lurah. Ai. Kalau ngomong keloncong ya Bu ya. Iya, emang kelihatan enggak? Bukan kalau bininya Lurah pantatnya kurus turun ke bawah. Emang. Aduh dia mah kebanyakan di kompak. Kalau saya mah kebanyakan dingkek. Tuh, dingkek. Tahu gak dingkek? Tahu gak dingkek? Kalau saya mah Pak Lur kan udah tua, jadi saya nggak dikompak-kompak. Coba kasih tahu ke Lurah. Iya, tar dulu. Papa. Pa. Ya, iya. Elah. Papa. Ada tamu. Assalamualaikum, Lurah. Salam. Siapa ini dalam amat? Mama? Iya, Papa. Ngutang kopi ki? Hah, ngutang? Papa, jangan malu-maluin. Masa ngutang? Papa, jangan ngutang, Pak, nih ada kopi. Tuh. Lurah juga kalau nggak punya duit mah enggak sama. Tuh. Minum. Tamu kita siapapun dia, iya. Kita hormatin. Nggak mau. Oh, Jember kali lihat tangan lu. Korengan melulu itu koreng. Siapa ya? Dari mana ya? Saya Mas Joko, daerah Depok, tempat tinggalnya. Oh, dari Depok. Ada perlu kali? Udah pasti. Iya, coba diterangin kali ada yang perlu dibantu kalau bisa. Kalau enggak ya mungkin saya nggak bisa gitu. Jadi begini, Pak Lurah. Sebetulnya saya sayang kepada warga Pak Lurah. Kenapa? Iya. Dari ujung kulon Kabupaten tadi Terus? sampai ke daerah tempatnya Pak Lurah. Iya. Itu bendera saya lihat sudah terkibar bendera merah putih. Betul. Setiap rumah saya pasangin bendera merah putih. Saya pengen aman. Iya. Saudara ini siapa? Ada apa coba saudara? Jadi maksud saya begini, Pak Lurah. Mohon maaf saya bicara di depan Pak Lurah. Jadi maksud saya, di daerah kawasan Depok, sampai di daerah kawasan Pasar Jayanti, itu sedang lagi gawat orang-orang Belanda mau nyerang ke daerah masyarakat. Oh, saudara dapat tahu dari mana? Saya bukan kabar dari orang, bukan kabar dari angin. Oh. Kabar bukti saya lihat sendiri, Pak Lurah. Belanda sudah menyerang ke Jayanti. Nah. Terus saudara ini bawa kabar apa sekarang? Saya kabar baik, maksud saya bendera yang sudah dikibar, turunin Pak Lurah. Bendera yang sudah dikibar, Betul. Diturunin. Betul. Saudara perintah siapa? Saya sendiri. Oh. Sudah kebaca ini mereknya orang. Kalau bendera merah putih itu adalah bendera saya. Iya. Merah tanda berani, putih tandanya suci. Oh, itu bagi Pak Lurah. Iya. Tapi kalau bagi saya, Oh. kalau bendera tidak diturunkan, berarti Pak Lurah nggak sayang sama masyarakat. Oh, ini rakyat Kalau sendiri. bendera diturunin, berarti Pak Lurah bela kepada masyarakat, aman negara. Saudara Joko. Iya. Bicara memang lidah tidak bertulang. Betul. Perjuangan bendera merah putih ini saya sampai keringet ke kaki-kaki. Oh. Kalau saya turunin begitu saja tidak mungkin, Pak Joko. Ini Pak Joko lebih baik pulang saja. Oh, nggak bisa. Kenapa? Kalau sebelum bendera diturunin di depan rumah Pak Lurah sampai sekeliling, saya nggak bakal pulang. Sebab saya kasihan sama Pak Lurah. Mama, ngimpinya nggak enak gue semalam. Iya. Jadi saudara ini datang kemari mau nurunin bendera merah putih. Betul. Mama, ini tetamu ngomongnya sama juga dodol jatuh di tanah. Dicicipin manis tapi dipapak ngeres. Kalau bendera merah putih ini diturunin, jiwa bapak aja yang meninggal. Jangan, Papa. Kenapa? Saudara Joko. Iya. Tidak bisa saya menurunkan bendera ini. Iya. Karena rakyat saya sudah tahu bahwa merah putih adalah benderanya Indonesia. Oh. Kalau memang perlu bertahan ini bendera, Iya. lebih baik diganti bendera merah putih biru kalau Pak Lurah pengen aman. Merah putih biru? Iya. Itu bendera Belanda. Jadi kerjasama Pak Lurah. Oh, ini yang dipanggil Belanda Depok ini. Tapi orang kita tapi ngikut sama Belanda. Bangsa sendiri yang mau diperes. Oh, jadi saudara ini dari Depok. Iya. Nama Joko mau menurunin bendera. Saudara diperintah sama orang Belanda. Saya tidak ada yang merintah karena saya kasihan sama Pak Lurah. Dari pandangan matanya sudah kelihatan. Pulang saudara. Oh, nggak bisa. Kenapa? Hancur malah jadi lebu. Ah. Meracak menjadi air kalau Pak Lurah tidak bisa diturunkan bendera. Oh. Berarti Pak Lurah ini nggak bakal selamat hidup. Oh, jadi mati. Iya. Mama. Iya, Papa. Ilmu Papa mari batu gencet. Sebab ini bahaya, Mama. Kasih. Batu gencet. Tuh. Apa batu gencet? Pun kemarin lu selipin. Di mana? Di mana naruhnya? Ini bahaya ini, Mama. Di mana, Pak? Batu gencet. Dadah. Lebih baik kembali saja. Mama, ini bambu runcing pegang. Ini rokok papa pegang. Kalau memang bapak mau bicara begitu. Iya. Saya sudah katakan saya tidak akan mundur dari desa saya. Oh. Pegang. Saya mempertahankan desa saya ini. Udah bukan sehari, udah tahunan. Pulang aja Bapak. Tidak bisa, Perura. Memang Perura jago yang disebut daerah Kulon. Saya tahu Perura paling jago. Saya bukan jago. Tapi Perura bisa menyelamatkan. Oh. Tapi rakyat Perura akan kelimpangan menjadi bangkai. Oh, Kalau tidak bendera bisa. Tidak turunin. Kalau ada saya lebih baik Bapak Joko pulang. Hah? Pulang. Saya Saya tidak. bilang nggak bakal pulang kalau belum diturunin. Oh, tidak bisa saya turunin itu. Kecuali saya sudah mati. Oh. Baru saya turunin. Kalau Perura sudah mati, Iya, baru bendera diturunin. iya. Iya, Papa. Pulang. Ini orang kata gua mau nyari burung. Kenapa, Papa? Dia mau menurunin bendera. Pulang. Ini dia kenapa garuk-garuk mulut Papa? Gak tahu bisul kali. Dia melihatin. Jangan takut mama. Takut saya, Papa. Menyan, gugut-gugut menyan. Perura, Iya. saya belum nyerah. Kenapa? Kalau memang Perura betul-betul jago, Iya. Waduh. Bawa pistol lagi. kalau belum ngecopak di tempat Perura, Apa ngejopak? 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 Oh jadi bawa senjata. senjata Silakan. betul. Mama, Iya, Papa. Bapak Maiti, Mama. Hah? Bilangin sama Mbi, Kenapa, Papa? kalau Papa meninggal bilangin sama Mbi. Sama Ence. Papa jangan, Papa. Ini urusannya gawat, Mama. Kenapa bilangin gawat? sama Mbi. Siap. Siap. Siap mati. Siap mati saya untuk bendera merah putih. Rela. Rela. Enak menangin bendera daripada nyawa. Mama jangan deket-deket Papa. Papa jauh, Papa. Mama di sini. Papa sini, Papa. Salam Mama Mbi. Ya, Papa. Embi melulu orang mama. Iya. Embi. Orang kampung gua. Iya Mbi, tolongin Mbi. 1, 2, 3. Wah kena ini. Itu bolong. Mana? Iya. Liwat. Papa, Hah? ini bolong apa sih, Papa? Papa sakti. Ini ditembak papa tapi yang bolong ini. Ini kan yang bolong punya papa. Idih, ampun udah kayak ngutak-ngutak ayam di kolong. Saya bersedih. Dua kali lagi saya beri. Iya. Waduh, dasar Belanda punya pistol. Tapi Belanda hitam nih. Iya, Belandanya hitam bukannya bule. Malah perura akan meledak sama perlu saya. Ah, meledak. Iya. Satu, dua, tiga. Ya, liwat, liwat lagi. Liwat kemana sih papa ini? Liwat yang bolong di sono. No. Waduh, salah tembak nih orang. Iya. Kenapa, Joko? Puas. Puas. Iya. Boleh dicoba. Saya minta maaf hampura di depan perura. Oh, kenapa? Yang disebut lurah jago di ujung kulon, Iya. kata orang, Ah. saya belum percaya. Iya, betul. Nyatanya perura saya adepin, sampai saya tembak, perura betul-betul jago, baru saya percaya. Saya orang biasa. Oh. Minta maafnya belakangan. Jadi saudara dapat perintah dari orang-orang Belanda? Tidak. Kenapa mengkhianati bangsa sendiri? Saya mencoba namanya perura seorang lurah jago. Iya. Saya nggak percaya kalau bilang kata orang. Oh. Mama, Iya, papa. ambil duit 60. Ongkos. Oh, 60. Ongkosin 60.000. Oh, 60.000. Kesian kalau nggak diongkosin ini orang. Iya dulu. Dia udah coba bapak, tapi bapak ya bertahan lah. Bukan kuat. Begini Pak Joko. Saya cuma mau ngasih nasihat. Apabila besok lawan Nusa, ada yang perintah Pak Joko jangan. Jangan khawatir, saya bela perura. Kaki dibuat bela, kalau buat kaki tetap saya bela perura. Jangan sekali lagi ngomong nurunin bendera merah putih. Papa. Duh, diampura, Kakang. Ini papa, uangnya papa. Ya ilah, ini mah kardus, torek. Ini duit 60. Iya, duit 60, papa. Joko pulang ke Depok. Mendingan di sono dagang salak. Salak Depok terkenal. Iya. Oh, maaf, dikantongin sial. Padahal mah kardus ya, Pak ya? Iya. Perura. Ait. Saya bukan kena merentah kepada Perura. Iya. Karena saya aus. Ah. Pengen minum. Mama. Oh iya, Papa. Ke dalam. Mau minum. Ini urusannya lain lagi nih. Alasannya segala pengen minum apa mata buaya ini anak. Sebetulnya saya akan berilmu kepada Perura. Oh. Jadi kepengen minum. Di belakang rumah saya ada pun kelapa hijau. Nah itu memang saya pengen minum air kelapa. Perura. Tunggu saya petikin pun kelapa. Oh, iya. Saya petikin buah kelapa. Di sini tungguin. Sampai ditembak, peluruh merek ke badannya tidak ada yang nempel. Daripada gua di sini lama-lama bahaya gua kabur. Waduh, kelapa hijaunya panjang lagi. Mama? Iya, Papa. Kemana itu si Joko tadi? Ih. Tadi katanya pengen minum. Tadi katanya mau kelapa, Papa. Ini udah dipetikin mana, waduh, mana? Ini kelapa panjang amat, Papa. Iya, Kelapa apa ini, Papa? Kelapanya masing pentil. Kebanyakan buahnya kecil-kecil. Oh, gitu. Ini itu sebetulnya penipu besar. Oh. Karena kalau orang-orang luar itu banyak sekali pakai taktik. Dia kagak bisa perintah orang kulit putih, kulit hitam yang dia perintah. Baiklah Mama. Iya Papa. Karena negara ini lagi gawat, Papa mau patroli. Iya udah Papa, hati-hati ya Papa. Ini kelapa benahin. Berapa? Berat, udah nggak apa-apa. Ampun dah. Udah ntar, masuk dalam. Udah. Kelapa. Baik kalau gitu saya berangkat patroli ke bagian daerah mah. Peling. Hey! Sayang. Baik, ini hari akan beri laporan kepada Tuan. Tempat ini hari akan ku berangkat ke Kalimantan. Weleh alah alah. Yang diperintahkan si Joko belum datang juga. Ada apa kabarnya? Cabai Tuan. Tapi bagaimana? Saya sudah sampai ke ujung pulau ke tempatnya Purwa Jago ketemu Tuan. Woi, bagus, bagus, bagus. Terus pengabaran? Betul-betul dia jago. Oh, jago. Peluru ini tidak ada berguna, tidak mempan kepadanya Purwa. Oh, jadi ini peluru ini tidak mempan ke badannya Pak Lurah. Ampuh sekali berarti. Kemampuan kamu di mana mengikuti saya? Sampai saya turun tangan berantem badannya panas sekali. Apa itu panas itu? Kagak tahu apa yang dia punya. Jadi kamu belum diselidiki. Punya bekakas apa itu, Lurah Maja? Nggak tahu. Yang tahu si Burham. Si Burham. Mana dia orang? Main ke Joko? En Joko? Tabib. Bagaimana? Bagaimana, Joko? Lu yang tahu sejarah Lurah Jago karena lu dulunya satu guru sama dia. Oh, Bagaimana? Bang Joko. Dia bilang yang tahu Lurah Jago saya. Bagus. Memang menurut saya tahu semuanya. Lurah Jago adanya di tangan saya. Kematiannya ada di tangan saya. Bekakasnya pun ada di tangan saya. Maksud benar bagaimana? Meni percaya sama kue. Mana si Joko panggil? Joko. Lebih baik kita patroli. Malam ini kita patroli. Siap. Ayo. Oh, benar mau ngajak patroli. Ya. Ayo kita sekarang kita. Ya. Satu, dua, tiga, udah. Kamu orang Republik, eh? Habis dari mana kowe? Saya habis rapat, Tuan. Rapat apa itu? Yang dempet itu rapat, Tuan. Gencet itu. Rapat. Oh, rapat. Iya. Rapat sama siapa? Coba. Iya dulu, Pak. Iya dulu, Tuan. Rapat sama siapa? Mau Parura. Oh, mau pelurah. Iya. Lurah Maja. Iya. Yang kabarnya jago. Nggak tahu sama jago, nggak tahu udah. Sama yang paling Parura aja. Kamu dikasih instruksi apa sama pelurah? Kasihnya. Ya, begitu dah uang. Oh, uang. Lebih baik kamu ikut saya. Kemana, Tuan? Jadi orang Belanda enak susu, ngopi enak sama Gua mau, saya. Tuan. Saya udah tua, Mau. Tuan. Saya nggak mau. Nggak mau kamu? Iya. Kalau nggak mau nanti saya tembak kamu. Jangan, Tuan. Hmm? Jangan, saya masih pengen kawin, Tuan. Wih. Tembakannya mana, Tuan? Saya tembak kamu. Saya masih punya anak, Tuan. Kalau kamu tidak mau, Iya. kamu saya siksa. Jangan, Tuan. Hah? Coba saya tanya sekali lagi. Iya, Tuan. Mau atau tidak? Ya begini, Tuan. Saya mau dah. Ayo, lebih baik kita culik ini orang ini. Ya, Tuan. Ayo. Yang itu, Tuan. Ya. Saya jangan disiksa, Tuan. Ya, saya nggak siksa kamu, saya culik sekarang. Anak ini perempuan udah gede Bang Dodo anak saya. Waduh. Dia lagi. Ini anaknya. Bukan, ini Oh. pembantu saya. Iya. Emang saya bukan anak ibu. Mana nih anak? Ganti. Pembantunya ya. Ini mah pembantunya. Emang mirip. Dulu saya panggil ya. Jadi panggil. Bangunin. Kalau lagi tidur. Bangunin. Saya nganterin anaknya sekolah, makanin kapur mulu. Emang iya nih, makanin kapan? Mama, Ya papa sayangku. anak kita itu si Selfie udah. Udah apa? Papa? Udah belajar. Udah, ini lagi di luar papa sama mama. Belajar nulisin utang. Kok nulisin utang sih papa? Itu mah Bapak Sein. Oh. Papa, Nong. Papa di mana? Nggak boleh digendong sama papa. Papa pada belepot. Papa, Ya, jajan. jajan. Balon mau lu. Balon merah, tapi nggak manis. Pengen jajan. Jajan apa, Nong? Cilok, Ah, jajan ini ya spaghetti. spaghetti. Emang doyan spaghetti saya? Spaghetti yang di dalam air. Sepat itu mah. Oh iya, spaghetti. Kalau selfie, Saya papa. jangan dibilangin anak boleh mungut. Enggak, siapa yang bilang? Papa juga yang berisik. Jangan berisik. Papa yang berisik. Tapi Saya papa. Papa sayang sekali sama Sepi. Sepi juga sayang papa. Oh. Satu. Aku sayang papa. Nah. Dua. Aku sayang mama. Nah, mama jangan disayang. Jangan. Mama Papa, Papa kok aja ngajarin ya. anaknya kayak gitu sih, Pak? Papa. Oh. Gendong. Waduh, jangan gak sanggup deh gua. Gendong. Iya. Katanya sama mama Kudu jangan sayang. make Ayo sabun daya. Gendong. Iya, pakailah sabun daya. Lupakan yang lain. Gendong. Tadi kata papa jangan sayang sama mama. Sayang sama papa udah gendong. Gendong. Babanya lagi kena saraf Udah kejepit. gendong, coba gendong. Aduh, mana gedean dia minta digendong gua pada sengklek gua. Iya. Bongsor, papa bongsor. Iya. Kan minum cucu belak-belak. Hah? Susu Mendingan apa? Susu merokbox kali. Susu Indomel. Iya, yang mereknya si GM. Iya, SGM. SGM sayang. Emang Lu sih ngajarin anak. Orang mah kalau hari Jumat tabokin pakai daun sirih. Udah papa. Jadi ngocok segala susu berak-berak. bebelak Pak Lurah. Iya, tapi dia mah bebelak orang-orang mah dia mah berak-berak. Papa pengen minum cucu totat. Totat. Doyan dan kau. Doyan. Aku dan kau. Nah, Suka dan kau. ini kalau adenya, kalau abangnya tahu, Iya, iya, pasti dia tanya ini siapa. iya. Terus kita jawabnya gimana pak? Ini yang jadi bingung. Papa gendong. Bapak lagi ngulang pikiran bapak, no. Memang ada apa, Rakyat Papa? lagi kacau, anak minta susu belak-belak. Susu totat, bukannya belak-belak. Iya. Susu totat, totat. Iya. Coklat bapak. Iya. Coklat. Kalau si Barka pulang, Iya. bilangin ini anak tetangga. Iya. Ya. Jangan bilang-bilang. Iya, terus jangan berisik. Mama. Apa sayang? Pengen belajar. Oh, mau belajar apa sayang? Pengen beli buku pensil yang warna. Besok masuk sekolah. Oh iya, besok hari Senin ya? Udah bolos aja kalau nggak punya. Ih, ngajarin bolos. Waalaikumsalam. Eh, pulang sayang. Pulang. Oh iya tuh. Duh, alhamdulillah. Ada di dalam. Ini anak tetangga. Anak tetangga. Iya. Dia ngapain di rumah kita? Dia main-main. Lagi main. Iya, lagi main. Saya tadi. Tuh, tadi Ini temen lu, Ci? Iya teman saya itu. Waduh, jangan dibiasain. Mana pakaiannya begitu lagi. Nah, terus Iya, tadi Nggak apa-apa. main. dia mau bongsor, bongsor. Bongsor. Mama itu siapa? Mama itu siapa, Mama? Ayo manggilnya apa? Manggilnya tante. Eh, masa manggilnya tante, Mama? Bu, sini. Iya. Itu kok dia manggilnya mama? Ya, ngebahasain kan dia kan main, jadi mama, Aduh. mama gitu. Bu, kita kan orang terpandang. Iya, Endang Atmaja, siapa yang kagak kenal Bapak Endang Atmaja seorang lurah? iya. Masa wanita begini ditaruh sini di rumah? Emang kenapa orang Mama Waduh. beliin HP, Tuh, Mama. mama. Ini coba jelasin, Ma, ini siapa ini? Papa kemana? Kamu siapa? Lu siapa? Eh, kamu siapa? Kok nanya saya? Gua anak Endang Atmaja, Pak Lurah. Guarsa, Ya, mari Baba bilangin toh. waduh. Mbak, ini siapa ini? Ini. Bagaimana ini? Begini Guarsa. Supaya lu tahu. Di negara kita ini lagi perang tong. Jadi bapaknya dia ketembak sama tukang ngarit rumput. Ngarit rumput. Iya, Kok jadi dia manggilnya mama sih? bapak pungut dia dari bayi. Bayi ti. Oh, dari bayi. Iya, bapaknya jadi ada orang tukang ngarit rumput, orang Belanda sebenarnya mah. Oh, pantes pakainya begini. Jadi kasihan dia di jalan masih bayi. Siapa namanya ini dia? Namanya si Sani apa sih? Siapa namanya? Selfie. Oh iya, dosanya doang ini. Papa beliin motor. Tuh. Aduh. Hah? Pak, Beliin motor. kok dimanggil bapak sih? Iya. Jadi bapaknya udah nggak ada, emaknya mati, kependem Maiti. di lumpur. Bapaknya Maiti, emaknya Maiti. Waduh, jangan-jangan bapak. Waduh, Guarsa, itu rambut lu dikuncir, Tom. Anak sialan. Kunci, aduh, ini anak kata gue jangan dikuncir, rambut dikuncir. Dasar Papa? anak. Bu Arsa, Lah, dalam. Pak, coba tolong jelasin kepada saya. Begini ceritanya panjang, Tong. 20 tahun yang lalu Bapak mimpin desa ini. Banyak sekali rakyat yang menderita. Menderita. Tapi gua Menderita. banyak. Iya, Mandarin masono di Cina. Karena Bapak ini welas asik pada masyarakat. Terpaksa ini Bapak pungut sebagai anak Bapak. Oh, Bapak pungut. Lu adalah anak semata golek. Enggak, maksudnya saya anak satu-satunya kok tiba-tiba ada wanita di rumah. Waktu lu di pesantren, ini anak didapat sama Bapak. Oh, Bapak ambil atau Bapak rawat? Emaknya udah nggak ada, bapaknya udah nggak ngikutin makolot. Innalillahi wa Makolotnya inna aja buat makan susah, jadi dititip di sini sama Bapak. Jadinya saya kemari apanya nih? Ini kemari manggilnya adek. Oh, Dede, berarti ini Dede. adek saya. Iya, Dede. Papa, Oh, Dede. ayo bonceng, katanya mau ke mall. Waduh, Waduh, tong, nong, ntar ke mallnya ya. Ih, katanya Papa mau ke mall mau beliin motor. Motornya, Iya, yang bola gede. buset bool ya gede. motor apa kali? Motor Tahu apa ini. yang bawa oleh gede ya, Pak ya? Iya, itu motor memek. Ih, Pak, saya aja dari kecil nggak pernah diajak ke mall. Iya. Kagak pernah dibeliin mobil kok, motor kok ini dia tiba-tiba. Papa, ayo kemarin kan Papa mandi bola, Manong. Dia ini masih labil. Waduh. Iya, Daya pikirnya belum begitu selesai. umurnya baru 13 tahun. Nah. Baru 13 tahun. Iya bongsor ini badannya bongsor. Lu rayu mama, anak ini supaya pada nurut. Iya udah, tenang Lu rapiin si selfie. Supaya aku ini abangnya. No, Saya Mama. ini abang ini kesini ya. Manggilnya abang ya. Abang, Iya nih abang. emak kapan beranaknya? Ih, lagi selfie lahir. Ini abang lagi di pesantren. Oh, jadi abang di pesantren. Iya. Kok no nggak pernah ngelihat abang pulang? Ya kan abang baru pulang. Salim, salim, salim mama abang salim. Salim, Ini siapa namanya? selfie. Oh, selfie. Heeh. Iya, Oh, berarti ini jadi adek saya ini. iya. Waduh. Jadi adek. Coba, Bu, besok beliin baju yang rapi, Bu. Iya, ntar saya beliin. Ntar, Iya. ntar ibu beliin ini apa? Bukannya apa, hanya namanya di rumah lurah tuh kagak ada yang Iya. boleh pakaiannya. Itu Aduh. kemarin juga jaket dibeliin. Kenapa nggak Sweater. dipakai? Nggak tahu ini katanya ngebetah nggak muat. Waduh, emang dasar Cepet orang badannya. kampung. Bongsor. Terus gimana, Pak? Oi. Mari, mari, mari. Ini anak buah bapak pada kemana? Tahu. Ih, Sakam Sugiro Saleh. Emang selama saya mondok emang belum pernah kemari. Dia patroli. Waduh, Lagi keliling kan, Pak? patroli. Lagi patroli. Waalaikumsalam. Oh iya, bagaimana? Aman Pak Lurah, aman. Aman. Udah, saya patroli ke pelosok desa apa semua. Lu saya katanya ada salah satu yang mau balik kampung mana? keliling. Ini Pak, mau pulang kampung dulu Pak. Ada apa? Ada urusan. Oh, Jadi saya menata. oh menata. Jadi pulang kampung dulu. Nggak apa-apa, tapi lu di dua di desa. Ya udah, saya yang jaga Pak Lurah. Iya, nggak apa-apa. Iya. ah. Hati-hati lu. Nah, itulah anak-anak. Iya. Kita nanti bergantian, jangan pulang satu, pulang semua. Iya, Di udah desa tenang, Pak siapa Lurah. yang rawat? Udah tenang, saya berdua Pak Lurah. Ah, Saya ini yang jaga. anak-anak kita ya. Mm-mm. Dia baru pulang. Iya. Yang, Ah, Duh, sampai. Ini ngomong-ngomong, Cang, kabarnya gimana? baik gua berdua. Cing Iya. lu pulang yang ngatu. Ini saya pulang juga karena terpaksa, Cang. Sebab tadi saya pulang dari Kulon, tiba-tiba ada orang baju putih, rambutnya putih. Oh, orang Belanda itu. Nah, itu yang saya rasa saya khawatir, mah. Sekarang begini kita harus waspada di sini. Makanya saya juga khawatir keadaan Bapak. Menir. Tuh. Tanya itu. Ya, Pak. Tanya Pak. Pak Menir, tanya. Pak, ini rumahnya. Ini rumah Pak Lurah. Ada. Ya tahu kan saya di bawah Bapak. Nanya ada lagi. Coba. Tolong. Saya di bawah Bapak nanya ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Aduh. Waalaikumsalam. Menir, tolong jelas. Ini Bapak siapa ya? Kue tahu? Hmm? Hmm? Saya orang-orang Belanda. Orang Belanda. Iya, iya. Kayak Oh, kue, orang Belanda tong. kayak kue talam bajunya. Tanya ke mak Ijo. maksud dia datang Ini Bapak maksudnya datang ke rumah Bapak saya ada apa? Ada urusan saya Waduh. sama Lurah Maja. Ini Belandanya dari Kresek ini. Kamu tahu kamu ya dari Kresek. Iya, masalah bahasanya make logatnya logat Kresek. Ini Bapak mau nemuin Bapak saya. Ada perlu apa ini ngomong-ngomong? Urusan penting. Masalahnya malam ini bukannya jam tamu jam segini mah. Saya kagak mau tahu. Waduh. Kabar baik apa kabar jahat itu, Nah. Menir? Belanda siapa yang jauh? Saya juga tahu. Ini orang Jawa toh. Ini Belanda Depok. Ini tujuan Bapak maksudnya niat baik apa niat jahat? Oh niat baik saya. Kalau niat baik saya bakal panggil orang tua saya. Panggil. Panggil, panggil. Panggil orang tua kamu. Coba panggil dong. Tuh. Dari Kresek. Biarin udah tenang gua amanin di sini. Hoi, Ada tamu. Kamu bicara kamu. tamunya orang. Orang. Oh. Kamu bicara jangan diem saja. Baik Menir, baik. Ada siapa? Ada tamu baru deh. Ada Tuan Scott. Ya, Saya ini siapa kayak orang-orangan sawah? Ai. Ye, Mamang. Sama dia. Kenapa orang saya ditangkap? Karena dia masang bendera merah putih saya suruh turun. Saudara siapa? Saya Burham. Orang-orangnya? Orang-orangnya Menir. Oh. Saya yang sebut Menir. Mendingan dedak sekalian. Jadi dibawa kemari. Saya bawa orang ini ke rumah Pak Lurah biar Lurah nurunin bendera merah putih. Oh, nggak bisa. Kalau saudara-saudara ini mau menurunin bendera itu, silakan saudara pulang. Apa alasan? Saya sudah berjuang puluhan tahun untuk bendera itu. Pak Lurah. Pak Lurah anggotanya atau masyarakatnya saya bawa karena apa saya turunin bendera merah putih? Iya. Karena saya kasihan sama Lurah. Kenapa? Karena Belanda sebentar lagi nyerang rumah Pak Lurah. Oh. Kalau diturunin bendera merah putih, Pak Lurah aman nama saya. Oh, Burham. Saya setiap pegang puntung berani pegang baranya. Oh. Setiap saya pertahankan wilayah, saya sudah berani uji badannya. Menir, pantes kalau dia dibilang lurah jago. Tapi jangan harap sama si Burham. Si Burham anak Bekasi. Nggak ada duanya. Pak Lurah, sekali lagi. Iya. Saya bilang turunin bendera merah putih. Nggak bisa. Oh, apa nggak bisa? Sampai tetes darah penghabisan saya tidak bakal turunin ini bendera. Oh. Kalau kue tidak bisa menurun merah putih. Kue apa? Akan mampus. Oh, kue. Waduh. Saya tidak bisa, Tuan. Sebab ini adalah bendera-bendera perjuangan saya. Kalau saudara merasa usil lebih baik tinggal negara ini. Pak Lurah, kalau saya tinggal dari tadi anak anggota Pak Lurah nggak bakalan saya bawa ke rumah Pak Lurah. Tahan ini bendera Pak Lurah. Biar saya mati juga Pak Lurah. Aduh jangan nek, banyak kurang. Kalau memang saudara sudah bersiap untuk menurunkan bendera merah putih, nih turunin dulu badan saya. Oh begitu. Iya. Pak Lurah nggak sayang sama nyawanya. Oh. 1 atau 2, 3 anak buahnya nggak sayang sama nyawanya. Mundur Pak Lurah. Ayo. Masuk deh, masuk. Mendingan pulang dari rumah Lurah. Kalau gua belum nurunin bendera merah putih belum gua pulang. Eh, saudara. Ngomong jangan sekata-katanya bendera merah putih lu turunin. Nih, lu turunin. Kalau masih ada anteknya si Lurah, nggak bakalan gua pulang atau gua mundur. Menir, lawan. Mundur. Tangkap dia. Ayo. Kue. Menir tangkap. Iya, menir tangkap. Ayo Menir. Ayo. Kue melawan kepada Belanda. Mana dia? Mampus. Waduh. Dasar orang Belanda. Pengen enaknya aja. Apa tau? Pak. Lebih baik Bapak pergi jauh dari 12 pal di rumah saya. Tong, kagak pantas lo masih muda nyuruh orang tua pulang. Hah? Lo nggak sayang sama badan lo? Saya sayang nyawa, sayang orang tua saya. Hah? Pak. Ya. Endang Atmaja, siapa yang nggak kenal nih? Kenalin anaknya. Gua nggak peduli si Endang Atmaja orang terkenal. Yang jelas dia di mata gua orang kagak bener. Udah lebih baik Bapak pergi. Nggak gampang nyuruh gua pulang udah nyampe di rumah si Lurah. Maksud Bapak mau apa datang ke rumah tangga saya? Tadi sudah gua bilang. Kenapa? Turunkan bendera merah putih, lu merdeka sama gua. Pantangan kalau bendera merah putih saya turunkan. Nih, lawan dulu anaknya Atmaja. Oh anaknya, terlalu muda buat gua tong lawannya. Saya dibilang kecil bukan dirautin, besar bukan ditambahin. Oh jadi lu penasaran? Saya penasaran bakalan saya lawan. Oh silakan tong. Ayo. Ini orang menir tulangnya keras. Ada apa, Guarsa? Ini Pak, mau ngacak-ngacak bendera kita Pak. Waduh, Guarsa. Kenapa? Pekakas Bapak hilang. Waduh. Bapak, pekakas Bapak hilang golok bedug basu. Yang simpenan Bapak? Iya. Badan Bapak lemes tong. Golok itu adalah kakak Bapak, bedug basu ujungnya pecah menggigit inten. Ada Guarsa. Pak. Hilang Pak. Tapi ada jejak kakinya Pak. Ini kaki Sugiro barangkali. Iya, masalahnya ini kanan semua kakinya ini. Oh. Bapak ingat nggak siapa? Itu Sugiro. Sugiro. Dia pulang ke Serang, istrinya lahir. Sugiro bukannya anak buah Bapak. Iya yang tempo hari datang kemari. Iya. Waduh. Bapak. Ya. Tuan. Gue jangan banyak bicara. Aduh. Kamu hari ini kamu saya tembak. Ayo. Saya ketang si Bapak. Bola, kita bawa. Ayo kita mati di sini percuma. Ayo kita bawa. Ayo. Demikian tadi judul cerita Lurah Jago tamat sampai di sini. Buat tuan rumah selamat, buat para pemain selamat, buat para pedagang selamat. Kami dari grup Seni Lenong Eka Putri mohon undur diri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.